Voilà, assalamu aleykum, musidɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence. Nokku kala ka wonti ɗon, assalamu aleykum. Meɗen salmini on ko fota wona seeɗa, meɗen jarni on, musidɓe. Donc, il est presque 0 heure. Meɗon anndi presque alaa ko ɗaanoɗen. Alaa ko ɗaanoɗen few, few, few. Donc, haray meɗen salmini on, meɗen jarni on muraadu moƴƴuru. Meɗen inni on assalamu aleykum. Haray ko non woniri. Mettez-moi les cœurs, vous partagez l'émission, très bien. Allô, tu restes en ligne, nani? Voilà, mes amours, donc, vous mettez-moi les cœurs. Wa aleykum salam. Donc, musidɓe, on fow hiɗon salmina, 300 personnes en ligne déjà. Je pense qu'on va obtenir, même si c'est 1000 à 2000 personnes. Hara meɗen weltani on, meɗen jarni on. Meɗen inni on assalamu aleykum, meɗen salmini on hoore teddungal. Donc, coucou à nos millions d'auditeurs, à nos millions de téléspectateurs. C'est votre Mariam Touré, MBT pour les intimes. Donc, on fow hiɗo weltana, ko adii kon taw haray ko émission spéciale wonɗe waɗde, hiɗe wondi ɗo e Fatmata Binta. Haray ko anndingol on ko présidente moƴƴo mooɗon wi'eteende assistance humanitaire d'urgence. Accee mi jonna e jooni antenne on si Allah jaɓi. Oui, mon frère, je vais libérer l'antenne tout à l'heure. Restez juste en ligne, nani, s'il vous plaît. Donc, musidɓe, ko présidente moƴƴo mon assistance humanitaire d'urgence. Donc, haray, depuis que j'ai commencé à publier les photos des différentes filles qui veulent le mariage, j'ai fait des constats. Il y a certaines personnes qui abusent, au fait, en faisant des critiques. Quand ça, tout ça va, chérie? En faisant certaines choses. Musidɓe, je vais d'abord vous dire quelque chose. Il y a même eu des personnes qui m'ont appelé. Wo ko honɗum minen tan miɗo faalaa dewgal pendant que miɗo jomba. C'est-à-dire, hara ɓe anndaa, c'est-à-dire, hara ɓe anndaa objectif émission on, ɓe anndaa objectif publication on, ɓe daroo ɓe nodda ɓe yenna. Comportement no mankiri e moƴƴa, hara ko moƴƴa non. Ça, c'est un. Comment tu vas? Ay jam? Je veux libérer l'antenne, chérie. Restez juste en ligne. Deuxièmement, kadi, on ne dit pas à toutes les femmes de chercher un mari. C'est les femmes qui veulent le mariage, ko ɓen ɗon woni ɗaɓɓude dewgal. Jooni non, musidɓe, ko honɗum waɗi yimɓe ɓen faamaali? Ce qu'on appelle assistance humanitaire d'urgence. Assistance ko honto fuɗɗi? Ko wallugol tagaaɗo hatonjinɗo e ballal. C'est ce qu'on appelle de l'assistance. Donc, si nous assistons les filles à obtenir le mariage, je pense que c'est de l'assistance. Sa assisti a darni juulirde, sa assisti a darni jaamiu, a waɗi couleur e ko nandi e mum. Si a walli goɗɗo heɓi dewgal, haray dagaaki. Donc, mes amours, je vous apprends que, avant que je ne sois la présidente de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence, moi, Mariam Touré, que vous voyez là, je suis journaliste. Et l'une de mes émissions phares de la radio, C'était bien sûr une émission là où nous parlons des soucis, des problèmes de mariage. Là où nous cherchons des maris pour les filles. On cherche des épouses pour les garçons qui veulent bien sûr avoir des maris, avoir des femmes, pardon. Vous comprenez ce que je veux dire? Donc, si on anda ko yo lando. C'est très important. Alors, permettez-moi, je vais appeler la fille en question dans cette émission. Enen e makko yewti. Parce que c'est très important. Allô, assalamu alaikum. Alaikum salam. Ça va, aɗa e jam? Jam tun, nana ton? Ça va, anndintina innde maa nde? Ko min Jallo Fatmata Binta, ko Labe mi jooɗi. D'accord. Fatmata Binta, en fait, ko a winndani la, n'est-ce pas? Oui. Très bien. Ça fait combien de jours? Ça fait presque 3 jours ou 4 jours, ça. Wow. Très bien. Il n'y a pas de souci. Je vois, oui. Alors, ma chérie, a winndani lan, tu m'as envoyé tes photos. Voilà, hannde, j'ai publié quelques images de toi. Justement, fii ko haalanɗaa lan kon, dis-moi grosso modo, hein. Ko honɗun woni golle maa, ma chérie? Lan gollude restaurant, kono mi nini mi alaa gollude. D'accord. Ko restaurant wonɗaa gollude, n'est-ce pas? Oui. Il n'y a pas de souci, c'est important. Alors, ma chérie, a noddi lan, a inni lan hiɗa faalaa mi walle huunde. Ko honɗun e huunde faalaa mi walle? Ko mi faalaa ko ni, ko dewgal. Waaw. Ko honɗun waɗi an si miijitiɗaa tawɗaa aɗa faalaa dewgal, ma chérie? Kono miijitii haa tawi miɗo faalaa dewgal. Mi jombaama aranun. 2018, oui, mi divorcé. Au mois ɗo waɗi un an depuis que mi divorcé. D'accord. Jombunooɗo lan on no kidi lan. O wannay lan kala ko mi faalaa. Ɓay min hiidi pour la première fois. Mi tawi o welataa lan. Parce que mi jomba âge de mariage an on, mi hewtaali to jombeede hari. Parce que mi heɓaali 18 ans. Après, mi wondi e moodi an seeɗa. Mi tawi ça va pas, mi lanndi divorce. Ka heɓi? Non, mi heɓaali ɓiɗɗo. Waaw. D'accord. Ɓay laaɓike ari a jombaama, ko waɗi accepta wonda e makko? Non, mo himo Espagne, miɗo jooɗii Labe. Waɗay un an ma 2 ans si min hiida. D'accord. Je vois. Très bien. Bien. Alors, ɗaka ɓoggol jamaaji ɗin fof no jenti feno sa'i ɗo. Hari déjà tu as fait un premier mariage. Malheureusement, hari mi anndaa ɗum ɗon. Angeline Abba, y a pas de souci, c'est important. Donc, c'est Fatoumata Binta Diallo qui veut un mari. Donc, je suis avec elle en ligne. Elle s'exprime en pulaar. Mais néanmoins, je vais essayer de faire quelque chose en français pourvu que vous puissiez comprendre ce que nous sommes en train de faire. D'accord? Très bien. Alors, chérie, justement, jooni hiɗa faalaa jombeede, hein? D'accord? Frère, ko honno wayɗa? Ibrahim, ça va? Ɗa e jam? Bappa nga so jombay de, an kadi Ibrahim, o paɗi kanko koye père makko. Voilà, vas-y maintenant, chérie. Fatmata? Non? Donc, naane a noddi lan e fuɗɗike échange gol. Gila publication o fuɗɗi ka Facebook, ko honno wawɗa? Ah, min lan yiide piiji buy ka ngal ɗi lan ka Facebook. Wona honɗi? Parce que mi yiyayno jeune ɓe no inna no hiɗi lan. Tawa ko fii fijundaaru, hiɓe wondi e ɓeynguuli maɓɓe ɗin. Ɓe soutenata lan fii yo min yo mi heɓu moodi. Ko ɗum non puusi lan mi tawi fijundaaru nafata. Oui. Tawi miɗo faalaa dewgal. Ko sabu ɗum ɗon. Voilà, haray no, na. Ma chérie, reste en ligne, là. Ok. Allô? Allô, oui. D'accord. Alors, chérie, gila kadi waɗa, gila mi waɗi publication o, ina lan hombo hombo on ma noddugol yendama? Ɗo lan hiide yimɓe ɓe wowano lan noddude, ɓe nodda lan. He. Ɓe inna lan mi lan hersinde hoore, lan hersinde famille an o. Alors que ko dewgal mi faala. Goɗɗo ka famille ma reproche ma? Non, hay gooto noddaa lan. Mawɓe no wuuri? Ɓe wuuri selli tan, mi yaalanii ɓe. Ɓenni on ɗum? Ɓe jaabaaki hay fii, parce que hari mi occupé seeɗa, ko ɗum waɗi. Wow. D'accord. Donc déjà, woodi ko nodduma yennuma de fait que déjà, hiɗa faala dewgal. Oui, ɓe inna lan lan hersinde hoore an sur Facebook. Jaabiɗaa ɓe on ɗum? Mi jaabi ɓe ko dewgal mi faala. Ye. Non, mais c'est pas possible. Alors, ma chérie, déjà plusieurs candidats, non, il faut d'abord se rassurer, plusieurs candidats ont postulé. Donc, haray, s'il te plaît, mi falti o numéro ma on disponible. Hara yewtida e maɓɓe, tu vas essayer de trouver, parce que o teddugal e mon taw on fof moɗon, inchallah, janngo on yiyay nouvelle on. Haray o jiwo arɗo ka meɗen hanki, o wonɗo laƴude. Donc, haray déjà on ɗon déjà Allah okkori mo moodi. Donc, haray ko teddugal e julɓe ɓen fow. Mi échange mi e gorko wonɗo Dakar, o yoddi e famille jiwo on. Jooni ko banki o ko naɓugol goro yeɗen. C'est vrai ko hanki woni ko ɓe fuɗɗi yewtugol. Mais en toute sincérité, on ɗon holli faale, on ɗon woni kadi prêt haray fii dewgal ngal. Hami dabbo lan. Donc, haray ko teddugal e julɓe ɓen fow. Jooni non, je veux. Non, ma chérie, maintenant, Binta. Donc, la santi, tu es un peu gênée, mais tu es un peu gênée du fait que haray hiɗa faala dewgal. Mi gênaaki. Ay mo ɗon. Ma chérie, haray ko honɗum marɗa ko holla, je vais te libérer parce que je dois prendre quelques auditeurs avant de clôturer l'émission, ma chérie. Vas-y. Allô, Binta? Ittu. Allô? Allô? Waaw. Allô? Assalamu alaikum. Hami dampola. Allô? Allô? Happolan. Allô? Allô? Oui? Accu mara émission o. Non, mes amours, comme vous le constatez, je vous passe, je vous libère l'antenne de 600. Allô, assalamu alaikum. Allô? Amin nan takkude Allah. Ah, c'est la maman de Hamid. Merci à tous, merci de la confiance. Donc déjà plusieurs candidats qui ont postulé. Donc, merci à tous. Fred Niolo, comment ça va? Tu vas bien? J'ai vu les commentaires. Merci beaucoup de l'attention. Inch'Allah, je vais libérer, comme je l'ai dit, j'ai voulu libérer l'antenne, mais je suis avec l'enfant, c'est compliqué, il n'a pas voulu me remettre le téléphone. Mais néanmoins, je vais tout de suite afficher le numéro. Là, il faut appeler rapidement. Addanon lan haray photoji mon ɗin, je vais envoyer tout de suite à ma sœur. Toroɗen Allah yo Allah okku mo dewgal sunna fayla, d'accord? Je suis de cœur avec tout le monde. Prenez bien soin de vous. Au revoir. Mais bien avant, musidɓe wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, haray onon faala ɓen participugol fii haray ɗo. Ko décroché ɗo. Donc haray onon faala ɓen haray participugol musidɓe fii ka mosquée Sangalaya jalbingol jaami on fii panooje ɗen. Hara on fof moɗon hiɗon nonnana haray ko o leer ɗo wonde ñamade ɗum haray ko teddugal e moɗon musidɓe nani. Donc je vais essayer de vous laisser parce que là il fait tard. Prenez bien soin de vous. Au revoir mes amours.